Zanc yie mbuo yangh jauv. You're already tired? Yeah. Just walk. No, I was not tired over there. I started walking up the trail and I was not tired. So, there's a lot of, like, don't huff and puff or else the audio's not gonna be good. What? Don't, when you're walking, don't go, 'cause when you're walking or else the audio's gonna be bad. Hả? Dongh nor yie tengx maaiz maah. Hả? Naaiv dui naaiv, naaiv nor naaiv. Caux naaiv jouh daaih. Yaac ga'ndoqv naaiv. We really weren't prepared for a hike. We just kind of decided we were gonna do this. One, two. Here. Faaux mbong kouv gau. Nyic guoqv mienh faaux mbong. Taux ndau zueiz jienv nor hnangv dorngx. It's a nice workout. Very, very good workout. Hello, morning. What is that? My fourth grade teacher. Ga'naaiv mbuo faaux mbong, gaav duqv mienh faaux mbong. Mangc daaih haaix hmuangx juonh dauh zoux nqaang. Oh my God. Meih hnangv, meih gorngv heuc meih dorn nzuonx meih jangx gaeqv jaax bun yaac cuotv nor. Oh, yeah, that's funny. Let's go get some pictures. Cindy. Cindy. Summer, the summertime. Go, go, you can't get in. Stop, stop. Look at mommy. Look at mommy. Look at me. Taux ndau, mbuo da'nqaang fangx ndau naaiv. My glasses are too foggy. I'm sweating too much. Okay. Yeah, wait, wait, don't mind. Okay. Wait, one more. Okay. Move on from here. Yeah. One more. One more. That background's better. Okay, right here. Okay, stand right there. What? Go, taux ndau dangh taux naaiv wuom yaac gorx. Njiec ndiev m'sieqv wuom laangh gorx ziangh yiem ndiev naaiv. Yaac gorx. nyanc gauh jauv taux ndau loh. Ganh wuov nyei น้ำตก, น้ำตก haaix nzueic. The waterfall here, about here, but all right, when you have fun, you are in the right? How did the water come down so much? Njiec, njiec mbong gaax. Mangc gaax baeqc fongc mingh gaeqv la'juotv loh. Mangc gaax la'juotv yaauc gorx. Gaeqv ndaauv deix maah. Mangc gaax deic-bung mienh duqv nyanc juotv njiec ndiev njangx, njiec ndiev mbaiv mangc gaax. Ga'diev naaic ndouv njiec lorqc, ga'diev naaic ndouv njiec lorqc. Baac deix nor zungv yaac gaeqv mangc aqv. Hnangv deix lungz daaih. Ninh ganh ninh lorz stop jienv naaiv njiec ndaaih go naaiv, nziex maiv daaih ziux jienv naaiv. I can't see. M'diuh ndiangx lunx, why did you skip it? Guaaic dueiv naaic meih gaeqv duqv nyei. Yeah. Yeah, uh-huh. Mv zuqc dingh lorqc. Because it's moving too fast. Not moving too fast. Meih nanv naaiv, meih nanv jienv guatc ninh zuonx. Yeah, but why is it wiggling? Hi. I can't see nothing. I'm gonna be like halfway down, I'm gonna fall. Meih mv zorqv meih water bottle donv jienv guaaic duqv naaiv. Yeah, deix naaic lunx gauh daic naaiv. Yep. Yep. Dapv jienv backpack duqv. Deix i norm yaac mv gaeqv. Taux ndiev. Nor naaic zuqc gaeqv dueiv naaiv guaix dueiv lunx nyei naaiv. Ziangh bom naaic gaeqv duqv nzengc naaiv. All that bush, ziangh gu'nguaaic top naaic gaeqv duqv nzengc. Yie deix naaic gaeqv duqv nzengc. Yiem naaiv Jamaica deic-bung mv baac maaih la'juotv gaeqv nyei naaiv. Mv maengx zung nzueic daaih naaiv, mv maengx bung. Simv bung naaiv. Hnamv gaax mv bung bom bom nyei naaiv. Right there. Yeah, all those gaeqv nzengc lorqc. Gaeqv faaux deix. Yeah, baac meih nanv jienv diuv maengx bung lunx gorx. The other side. You just let go. No, maengx bung ga'sie.